Og Kristján Logi skorar. Fyrsta mark KR. Sigurður á Kristinn. Kristinn inn á vippuna hérna teginn. Þetta bara mark, hann ekkert að vippuna, þetta bara skot. Já, Kristi Jónssyni. Og skilin eftir fyrir Sindra Þór með skot sem að Hjelvöld ber glæsilega í marki KR. Kemur Kenny Tóbart og stilur boltanum. KR sækir að vinna skiptunum hér að vera á Kristján Flóka. Sem að rennur fyrir og 2-0 fyrir KR. Benoný Bréki með sitt fyrsta mark í fyrsta. Þetta er lífilega gert hjá KR. Matti Sigurjónsson fyrir skotið og skora frábært mark. Atli Sigurjónsson, góða daginn. Fyrir alla en Gauti mætir og allar skýla þessu en Atli gerir vel, vinnur boltan, kemur inn á teginn, leggur hann út og skotur á hann, 2-0 fyrir KR. Theodór Elmar Bjarnason. Jónas Kristinn Bjarnason sem að snýr hérna inn á teginn og þessi endar í netinu. Ægir Jarl Jónasson er að koma hér KR yngur. Kristinn sömu leiðis og Theodór Elmar leggur hann tilbaka, Ægir Jarl. Það Jarl, lyftur á fjastíkina og Jóhannes Kristín Bjarnason að jafna hér fyrir KR-inga, svo yfir. Allt í kemur sendingun á, hér er Theodór Elmar, að slepp í gegn, Theodór Elmar, Bjarnason skorar að gríðana öryggi hér, eftir þeir renna bara í öllustu línu og... Þetta pressu og Kenny Tjópart kom með bóta, Kenny Tjópart leggur hann inn á teginn og þetta endar í netinu. Þetta fari í andlitið á Theodór Elmar í fylgismenn heimta. Nú stýrum hérna inn á teginn og þetta eru íbæð og þetta er þar! Þetta Sigur Bjartur sem er íkominn inn á, kemur KR-ingum yfir. Ætli, skrúðan hérna inn á markinu. Þetta eru KR-ingur, bóta hann berur í bryggi, ægir Jarl, skallar í netið. Og skorar hér Jajaló í einhvers konar bullin. Þeir fær að setja hann óarreittur fyrir og komast KR yngur í 2-0. Allt og þægilegt, Atli Sigurjónsson fær að rösta undir boltan, setur hann inn á teginn. Kristín Jónsson fer hérna að dettur fyrir Sigur Bjart. Sigur Bjartur með fyrirgjöfuna, boltið kemur á fjær. Atli Sigurjónsson er að brjóta í sín hér, þeir að 40 og 2 mínútur á fjær. Mattias Sverrir. Fyrir ekki á stöðu, lyfti boltan við markið, 1-0 fyrir KR. Kristján Flóki Fimboðsson mætir það. Þór Elmar. Og Lugrey. Lugrey hér og Stefán Oddi Lugrey og hann er að skora fyrir KR yngur. Lugrey hér á 90. mínútu. Kristján Flóki getur að minga munir, hann gerir það. Allan við til að kýla þessum burtu og káringandi sækja hér hratt. Sendinginni fyrir og þetta getur verið dauðafæri. Þeir eru að komast hér yfir. Lugrey er að koma KR yfir. Tekur þvíli. Enn meiri penning. Theodór Elmar. Þetta er ekki hér fyrir upp Thomas og Lugrey. Lugrey er það. Í teginn og þetta er dauðafæri. Skalli, þeir eru komnir yfir. Þeir eru komnir yfir. Jakobi, fyrsta mann. Pressa þarna á KR-inga. Snær. Spilum þetta allir með kvöldi. Atli Sigurjónsson, engin rángstaða. Atli Sigurjónsson, hann er virkilega hættulegur í þessari stöðu. Atli ennþá með boltan. Atli Sigurjónsson með stúrlað mark. Hér á 15. Setti boltan einna inn í teginn. Sigurður Bjartur Hansson er að skora hér með sinni fyrstu stertingu í leik. Er Atli Jóttur Almar aftur á Atla sem setur hann á fjárstöngina og er þetta Benóni sem að fer hann í hólest en ægir í art allavega er að klára þetta og skora fyrsta mark. Til snemma hvort að þú breytir einhverju að haldið bara við þitt Atli. Sendingunni inn á teginn og það er 2-0, Benoný Bréki er að koma, KR í 2-0. Viðbót, þessar hefðbændi 3-0 eins og er Kristján Flóki í færi, setur hann undir Ála Ísól, verður að klára þetta hér fyrir KR. Þetta er á hægri fótinn og ætlar að tróða honum inn á Ægi, Ægir Jarl, það er að skýla honum, Ægir Jarl með skotið, fer hann í KR-ing, boltir hekka fyrir Stefán Árna, Gilsson!
Sveiflar hann fyrir, hugulega bolta, drattar í markið! KR-ingar eru komnir yfir! Var það Lukas Magni eða var það bara... Allan seinna hálfleik, ætti að vera að gera. KR-ingar líka áttur mjög þreyttir. Kristín, sendur hennar Sigurík, píka ekki og Sigurík komin í kjörstöðu. Er Sigurík að loka sem er í KR? Það að gera það! Kemur KR í 2-0! Manni færri og þeir eiga að gera bara... Kristoffer inn á Benoný Bréka. Kristinn með sér og þetta kýri Benoný vel kemur hann og Kristinn er hann að horfa í teginn Kristinn leggur hann út í teginn, hann kenni tjoppar að mikrar eða, jafna leikinn frábær sóknir á KR Kjum alveg haft það á reynu Kjum Aron Þórður með sendinguna, finnur hérna Sigurbjart er inn á Benoný, Benoný Bréki er hann að labba fram með í Aron Þetta frábær afgjörsta hjá Benoný Bréka Tekur þetta Benoný Bréki kemst hérna aðeins áfram með boltan Kristinn Jónsson með honum hér á fleygiferð Daniel Dejan Djuric reynir að elta hann Kristinn Jónsson gerir þetta vel pikkar sér inn á Benoný Bréka Benoný Bréki minnkar muninn þetta var hörku hörku skyndisókn Benoný Bréki kemur og Stefán Orti Geirsson sjá hér sprettinn á Kristinn Jónssyni Stefán Orti Geirsson kemur hér á fleygiferð hann að taka þetta aftur eins og áðan Stefán Orti Geirsson hann kominn alla leið Kristinn Jónsson Theodor Elmar, Aron Þórð hægra með einn, Kristín Jónsson vinstra með einn, Kristín færa hann, Kristín í fyrirgjöfstökjum með sendingunum. Benoný Bréki Andrésson er að skora hér á jæl. Fætir nút að þá býður hættun heim. Benoný Bréki Andrésson tekur þessa vítaspilnu, hann markahæsti leikmaður, Kára þessar leiktíð og hér skorar hann bara öryggi og aftur í jæl á nýjan leik. Gefur hún að fyrir og þetta mark, Benoný Bréki. Bréki. Já, Benoný. En hún tegnur rennir hún að fyrir og Sigurður. Bjartur, þetta var frábæðlega gert hjá KR-ingunum. Fjær, skalla fyrir og þetta í markinu. KR-ingar jafn. Og var það Benoný Bréki eða hvað? Káringunum, það ætla sér að taka bara alla þrjá punktana hér í dag. Svo með þessi yngust lúkri. Hann að skora! Þvílík endur komað á Káringunum. Og lúkri með alvöru mark, alvöru fart. Það stefnir ekki að þeir séu að fara að bæta það. En hér er hins vegar, hver veit, Ægir Jarl Jónasson. Ah, that...